Juniors category presentation süu ba ra lo, mu uko chairman bo pie shütuo. Juniors category fifth position holder, Sieketho Phusa. Sieketho Phusa. No kenie roko nieko pezü sa vituo. Sieketho, uko stage ro, stage ro. Sieketho Phusa. Puo za Role Phusa. Zashievoto Phusa, puo keviyo hi kese kese sü thu. Fourth position holder, fourth position holder, Asatha Sothu. Asatha Sothu. Puo za Tepumeko Sothu. Keviyo kese keso, Viyo Kueho. Viyo Kueho. Third position holder, juniors category. Kevichoyo Kin. Kevichoyo Kin. Kevichoyo Kin, third position holder, juniors category. Puo za Noku Kin. Keviyo kese kese Vizani Toso. Second position holder, juniors category. Metevito Vitsu. Puo za Homotso Vitsu. Prize kese keso, Thelukwe Naleo. Chairman meza. Uko chairman meza. So, juniors category champion. Juniors category champion hi uko tha, uko so phu tu keso, Doctor Hovitha wo kiyie shütuo. Zayivi Kikhi, puo za Viloyo Kikhi, keviyo kese keso, Visazo Kikhi. Tsüno, mic kiyie me, azü Vichuyo, süno puo, seniors category, se kese keso. Seniors category ro, fourth position puo, Kelengozo Chaya, puo za Le Medocho Chaya. Keviyo kese keso, tha puo, puo so tu kese, Doctor Hovitha Sothu, puo kiyie kese keso. Prize kese kese, fourth prize kese kese, Nosekho Tuyo. Kevitho se tuo, Vimoko Himo, puo za Komo Himo. Kevitho se tuo, prize kese kese, Visama Youth Organization. Kevitho kena tuo, Kevitho Metho, puo za She Metho. Kese kese, Visama Youth Organization. Kevitho, kesa, kesa, kevitho, prize kiyie shüketuo. Uko kevitho prize sponsor thukeshü, kevitho, kevitho, kesa puo, kiyie keshü tsüshütuo. Total 78 VYO Wrestling Meet 2026 Senior Category ro kevitho tuo, Kevime Mitsü, puo za Le Vicho Mitsü. Prize kese kese, Tekulo Pusa. Pete pita peto sesa me. Keno pese, tha SGB Vigako, pete keno, kese thu kese thu sa, süsa, tha, oi na so thu no, nieko kedakeko, nieko vo, u cho phi kenyü, kevi thu ketuo, hako kemerei nieko nuo ba we. Nieko se menuo ba no, vo thu se thu no, Ezus no, kevi ka se, Rami president no, nieko ki cho kese thu sa o. So, tha, nieko, vo kese, ezu kese,